San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas.
Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo
para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás
y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica.
y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio.
Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla.
sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén.
San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo con las acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás enemigos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén.